Suatu hari, kucing dan kura-kura berteman di taman. Kucing suka bermain petak umpet, sementara kura-kura menikmati berjalan pelan-pelan. Kucing mengajak kura-kura bermain petak umpet, tapi kura-kura lebih suka menunjukkannya cara bersembunyi dengan efektif di balik dedaunan. Like, komen dan share. Subscribe dan tekan tombol loncengnya. Kucing kagum dengan kemampuan kura-kura dan belajar untuk menikmati permainan dengan cara yang berbeda. Mereka berdua menjadi teman baik dan menikmati waktu bersama, menunjukkan bahwa persahabatan bisa terjalin meskipun memiliki perbedaan.